Kakak, adik, kumpul yuk, teman cerita untuk kamu. Adik, kakak, yuk bantu channel ini untuk tumbuh dengan klik subscribe, like, and share. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teman cerita, di sebuah rumah kecil yang hangat, hidup keluarga semut yang selalu riuh. Bukan karena suka berisik, tapi karena kakek semut mendengkur sangat keras setiap malam. Kadang suara dengkurannya membuat semua keluarga semut terbangun dan sulit tidur. Namun suatu hari kakek semut harus dirawat dan tidur di rumah sakit, sehingga rumah pun menjadi sangat sunyi, terlalu sunyi. Tanpa suara dengkuran kakek, semua keluarga justru merasa aneh, gelisah, dan tidak bisa tidur. Dari situlah mereka menyadari mungkin suara dengkuran kakek semut yang dulu dianggap mengganggu ternyata adalah bagian dari kehangatan rumah mereka. Mau tahu keseruan ceritanya? Yuk simak cerita kakek semut mendengkur dengan sangat keras. Kakek semut mendengkur dengan kerasnya. Kakek semut mendengkur dengan sangat keras sekali. Baby semut tidak suka dan terganggu ketika kakek semut mendengkur. Ani semut tidak suka dan juga terganggu ketika kakek semut mendengkur. Arni semut juga tidak suka dan merasa terganggu ketika kakek semut mendengkur. Dan ibu semut pun tidak suka dan merasa terganggu ketika kakek semut mendengkur. Bagaimana dengan ayah semut? Dia tidak menyadarinya karena ayah semut juga mendengkur, tetapi tidak sekeras kakek semut. Suatu ketika, kakek semut harus dirawat di rumah sakit. Pada malam harinya, rumah terasa begitu hening. Semua orang di dalamnya merasa rumah mereka menjadi sangat tenang dan sepi. Dan hingga akhirnya kakek semut pun kembali dari rumah sakit. Setelahnya, tidak satu pun anggota keluarga merasa terganggu dengan dengkuran kakek semut. Cerita pun selesai. Yeay!